Hingga tini to nong ni Amchai ni sini minister sarjong phaiye norok no naiphaika. Hingga mankha borok mankaya norok gosi kangkang norok no tebayang gana o lama kinaro katalangan norok no. Ang thanya sar. Ang kikok. Norok ano butapang kalang di. Norok ano jasa pang kaji. Ang hasaga ang thaya. Tamni. Jerai pangjini sini bibor. Kelai paimani ang hasaga thaya. Satung no satung hinya. Watanya wati hinya kari. Salbrum no ko khaba thaklaya. Kami hamkrai. Amchai hamkrai ni phasingo sekang lajak. Eknong simnani minister. Boromganang Brisoketo de Burma te Yam Robidro de Burma. Amchai ni lukurok. Tangai jong mari phaike. Budri lai rohorka. Dofano naikol di Amchai no hamkrai khlai de hinino. Budrok relai rohokana bala. Au. Hakino boromganang minister te Yam. Salbrum chai tok lajak. Amchai no hamkrai khlainani. Amchai yo sabuni kamio. Tamo jongjal tong. Kamio karen kri tei kri. Lama hamia. Abo hai kamirok tabuk phano. Bo Amchai yo tongkho. Tole tongkho ro tuklayo. Salbrum chobalanyani bagai. Bolai thai klayo. Borok haino se hino neta. Borok haino se hino montri. Hakino 27 December 2024 phasalo. Hezamara diblong ni bising khopjak. Dumrakari dok bisa Amchai ni. Hachuk bising okhe. Noktham noktongo. Gobangma bisiromoi nokung khalaijak hinai Koktwma manma bai. Dati no. Boromganang minister te EM. Monpur SDM Hezamara diblong ni video electric department ni. Bebak officer rong no talangai. Visit khlaikya. Yagulo thangai nogoikha. Blai Hachuk bisingo borok ni kami ni kacharo dugrai kaitori kami hinai tongo aso jorano jeng pherang thango eba current thango malkhong thangdogo aroni simi hingke angya hanpano 3-4 km himai thangna nango borok ni kamio Hachuk hatai kawi kami thangai lukorong no singmani yagulo lukorok sai khnarika chino kami khoi mare haduk bai gana son khola bai ganai tongka phiasini block ngangki Hezamara gobangma bisiromuni chongoro tongo hinai sai khnarika Minister rok bai sengjakmani norokno chongoro tonilia tesa ganawa ke sepsap manthona teke chongorok noroni talang thangma sina hin chamani gosina naya gosia nangke chongoro theinai chongoro ni kutulya chini sepsap orosi chongoro ni kutulmaya chini ha chini onok nukunok chung yakari thangmaya chini sepsap orono nangka angke chungno lama riphade current riphade chongoro no tongnai hinai saikhenarika boromganang minister songno Chai tolaijak Noktham ni bagui phano tamo khlaiman boromganang minister te EM borok nainai salainai borok no oro toninai de na tonia khwai de rohonai na yang sodor de toninai jodi no borok ayang bothangya yang bothang yang kaoro no ma tonilai senai chung lama marinai current marinai hinai saikhnarika boromganang minister te EM borok ni kami thangde dugrai aitor kami a kami jora current thango lama bo saramoi tongkha nangka hangke te 3-4 km lama sengmari na current mari na hini borok chaitok lajak phadiseng kisa mangpil rong nailayana yagulo borong munang song khoktibo songkok khanawana kami khai tongnai lukorong khoktibo songkok khanalayana wa bolong baje warjak ya mane tukla hin thangkai sui bai wa bolong bola Tam khanya hi. Ayang ote ba? Tui tulayana. Tapi kita karen bai lama. Tui tinta tapi. Aba sungyang sawe ko sungo khen. Under Hezamara block o Gatichura parani bumungke durai kaitor bai bonek chalo. Sung durai kaitoro gari kabuise oro him famous prai 2.5 থেকে 3 কিলোমিটার ইনকে বংরত ফাইনাই ফ্যামিলি borok only 3 family o jagao obo mane election ni sikangbo saimia je bongoro para tong hini ge jeng khanaka je o jaga para tong hini je jeng hotat kai jeng yem kok salaya koi tini sini Mohanpur SDM sini Hezamara block team video DWS ni SDU current ni SDU soho jeng tini o jaga visit khaike borok nainai mani yang khwai beke khorang se khana holai tong Kita sing borok no sengka je borok ki khwai ni andaro thana de musung naki ching bai no chini Hezamara block on tong musung abo tak bongni pura totally depend khainai sing next visit sing khwai ni chini Ramchandra Gat ni MLA aroni MDC to EM soho yang te khwai ni SDM soho chini Mohanpur SDM soho te use visit khaioi
borok no decide na thung je borok biang thana borok jodi khwai thana musu gai chung borok no khwai rohonai borok jodi sodoro tongna musu gai chung borok no sodoro bo tonnani gosu কিন্তু মানে ব্লক ni bising hezamara mo tabo hezamara blog ni bisingo klai মানে যতনি সেই রিমোটেস মানে বেশি দুর্গমতম জায়গা পাড়া অন্যান্য পাড়ানি তুলনায় অবযতন সেই পাড়ার হাসাল borok khe asuk bolong koktwma bo bising simi ta ang o jaga tangkrono o jaga stel khaina amai wan songor go tong borok actually bufrun chimi to gabo to chini tani 30 বছর যাবত না ওরা ফাইমানি বড় 30 35 বছর bhai ke salai tong boro না ওরা তো বড় নিউ জায়গা আর ওরা ম্যাক্সিমাম জায়গা বড় নিয়ে আগো বড় করো যে তো তমানি সুং যে নুমানি ওরা নিনি মুয়া থেকে শুরু খাই ওরা কবাং মা মুখিতং রক মানথগো ওরা মুখিতং রক ক্লাঙ্গে মিখুম রক ক্লাঙ্গে খুন এবং ওরা যে জায়গা তমা হাই অন্য জায়গা নক সে থাকাঙ্কাই আসুক জায়গা মাংলাক sar nong chai to mong khwai eba yang sodoro tonnani ngake borok or ni level le kutulna gore gosi o jaga jumi yaga thanani borok kutulna saga borok kutulna ni gosie borok bongo paranani yakar namu suya gai sing amono tabu puila chini samung dws or phai borok survey khainai je or tolabo tui bahike mannai current to krini asa hasal current o jaga tubunani hinkai khuti kobang manangnai gai lama bo chungabo mohon bari bai te yang chini dugrai kaitor te yang khwai besu distance tong abo naiyakoi je gana ajaga no chung borok no involve khari naita current rok ngang ke tamam current obo chung abo তাও সোলার তো সোলার dakta apato solar tong এবং তাইছে সোলার বাড়ি না বাগিসির মন্ত্রী তো তুই মান খাইতো না নাই tui mangkhangke chung abo no solar bai no bongro tui ni ব্যবস্থা bo khaide okay karon tui ni tami solar bai khaine ni aro kaisa point tongo je chung borok no ro 11 kb chung sungtuna ninkai komse kom 2 থেকে 3 কোটি টাকার হয়তো বাইফেন মানকে আরন সিমি কারেন্ট সিমি যে একে chung abno jodi o jaga 50 লাখ বাইছে solar ung thangkai 50 লাখ sini tangi chung solar thebana busung nangba 2-3 লাখ ngene solar theboi tui aram se phari man mo hezamara blok bo bisi dumra kari dog bisi hezamara blog bebagai oro nok busa 3 নক খামতা noktham ঠিক ঠিক আছে bisi busa 20 বছর লাইখান tam ke salai sima ko ani chere ro khai yang ko kam khainya thango da ki ja sujug subidar ba yang biango yang ni ati mara phajing ro ko ati mara bo biang ni i ko hinu hur tongo mane abo biang saito kalai abo khwai khwai na tam para hanjak bana nomo sima hunga haduk dukra to hino egai ramesh chandra para to hinu ta ngai blok he bo blok tongmani hezamara bolo hezamara blok gana ke mahapur khwai baisi gana khwai ba sikan gana sima gana rok oro ni simin hati eba bazar le boro cha जोंनि को yang khoi ma ta ji ma su subidar ba ko ati ko mar hadu son khola nang bisim bisi kam nang kang kai hada mar thango ya trai thango borka to thango ta ngai norok o kami khamani busuk balok kangkamo ma balok khamo tangga asu kasalman rok nok tang to pheke ba asa hasalo tangai norok nok tangai tong phaike haike nok to sini sujug subida to जों बानसे ना to ma nai nei bele ai huk ro de khairo bai khayo khetorol to tongro tolar wa ko khaya ko ba jang kai buni mai rana ni sama yang kan kai khai bai ni ngai जों ma ra yo ma khayo oro tab nok busuk tong no khong ko busuk tong tin ko nok thamtana nga ke norok je nong ni subida oro si nga ke no agi ni asai jormo norok asai men bo jaga asai ani asai man de ani asai jormo hungka wa chema garing parasi garing parase goro nong oro hamjuk phaikya adida hamjuk phai mani hungka i ko sibo khoro thango hungka ma sibo khoro pano sujug subidar koroi hungka जों oro taikja yang ko mano hnoi जों oro chewai phaikata ngai tini to nong ni amchai ni sini minister sarchong phaiye norok no nai phaikya ngai man khangkai borok man khaya norok gosi kangkai norok no tebayang gana o lama kinaro khatalang norok no angle angai thangya sar ang thikok noro ano bothapang kalangi noro ano je sapang khaiji ang hachaga ang thangya tamni jerai phangjini simena bibot klai phaimani ang hachaga thaya tabok norok no o bipod nukuino biponi katinani bagai norok no gari malkhong kathongnan bagai romdi hospital logo tini ning oba kini ni nongoro hake kalai tongkha nang tabo hospital bo thangmayang tongo aro rogo thangka angke hospital bo gana phana ang yang subida ang yang go phone number on hajak tongkha ang mo ko khangkai ano takoro bokoro noro ano kija talang phai pai ang
tao pahani biti bong nani hini je ano telang khaya ang sa hole ya ta ga ayang obo to norok sujug subidar subidar yang osi kam rok khlai chana ni buni nokong buni ibu hugo nai khai nai bai ko nok sin hor tongo khwai nuhun kai bo khnawo yang o khai nuhun bo khnaya abono ayang ni blog sa ayang hangke ba no ni ayang phajing gana on talang tongo ani bolok to hezamara bolok sire mahumpu ngai tabuk norok makari moza tabuk sarjong norok malanya phaike nok tabuk bong thani tamu nai nangkhangke lama rok abo khan lamani bagai jeng sujug subidar jeng lamani bagai borok ni namu jong khai di thon ama ba suja suji ko ga khai ase o to bo so tong khai mani naha nahai huya borok nahari chinaya engkai bud ni na phorgo ang usukam sarogo bud ni na phurukai bole na oi phona numute bud mari na mute bud mari jeng ri tongo jeng bi chapano koroya jeng bi chapan koroya sar agiro go ba haike nong amche neta ro phai ro ma malai pheke norok bai pheba tabuk ni o tabuk ung tong jora no neta ro ngangke sinam se ni borok ke phaika nong no kogri kalang khari bo kalang nai gabono bong thani bas kango nong tam sana mosong sangina rok di ang iko sanma bai ko lama subida karen ani a sungno sungmo tang sanai ba borok ration card holo to tano ration tongo card tongo thuya sa ko borok tangi jeng no sari maya bele sujug subida jeng sang ta amni bagai Thang phai lama simi pa no. bagai jeng kuai bo ma thango sodor bo ma thango jeng subida jeng nayu ta amni bagai lama to tabuk nong para phaje ba lama to tangan tong khana lama phaiga do karen phaiga 2012 kamu bukro phaiga hakan hne je kipli ro hoka ngai taman pare ngai tam kha mo sulari phaiga amba ang no ko re bolo ko thangjak ani baham je song aya jibo khortei tui phaiga dugra hne dago phaibo mate phona hne kai ayang bor ro phuna man haja ba sahari kha angkai oh thangbai kera de hne ang phun ngo tui jagan chela bo phun to tong bola naha bai gene hne naha eba hor sal o jaga ba yang te khai lama apor le wa ro tam tong bola kai lama sata ngai tabuk norok lama te karen nok simi na yutana ngangke norok orni o nokong norok yakat thangya ya sal ya thunya ga o jagan thuitun ga nong o parani mung tamo simo hungkai to tak tam sanane iko dugre haduk bo hinja kata hungkai iko agi ni borok hungka aya si bukhoni ama thuika tabuk ya mo para khamani mo onek si para khamani palok jak i thep murok thui thamai kya ngkai ponchet ngkai bobo norok ne mo dumakari na domakari ngkai khwai besi sampa jong abani hiyo jan chen Koktwma ya sa kudulya na kutulya boro khairo kori na khairi thur ya kha pega jong khoina ban thang joi ko mate khain jong tong teruk nokong bang ka ngkai to salcharo kami bo bang thanai bile nok bo bang thanai bile na tobo kudulya nini mung tamo subolokhi da burma an ko san bum kha omo no saro khorok busuk tong nani besaro be solar ngai tam khung noi ni ko solar besaro mo na kusu ngani besara kan besala kaisa ka ke ngai iko ani bure ngai ko tham hinoi an ko tuliata ayang nga karen diwana nong nom ko dugani chai mano hai nga ngai tabuk che uje ko jaga hinoi je pata hini lai mani ni ani lai yi tong kha ngai thuya sa ko jago tong thana ngai ba khor phati lai ne busuk samoi nang ba amonya ang kutulia o jaga ni ngai ko amoyo para ne thaju thalai mane o amoyo ba kutulanya na bo jaga na gela langkha ngai bunyi jaga wo nang tabuk sini ne ani eng tong lai khan kai jeng kutulile tang phanya ba ani je phosol khaisa mani ani je ngo khaisa mani amana ang nong ne ha jaga jomi oro mangsi norok yakat thangna musing eta na yakaya sa am khaya kaya norok oro kami khamani busuk balokha uma abo agini mau tumba wo asalo si sakko balokha na nangsi saimiya ngangke norok oro khung busuk tong nokong noktham sina noktham oro tongmani nasuke balokha agi tong tab or je agin borok thangbai tab private or sugar tu tong tab ngan norok tangne oro norok tamo sep nogoi subida no thamela hanai je da thangba tangselam le gangke tabuk to tini to oro amchai ni nongomo bo block lai Hezamara na yang gana ngai tambai gana khwai bai mi mara hadu son khlata sonkhla kanai tongkha
Gangke bol ko tini nong talang thana si hini phaika nok thana ja Thaya bo thang. thangya na tonga dingkai gangke norogoro haya sayarong gangke biang talang Biti birai pai ga hanyu to mo no. Khai. Kai ba ta yo sa ngunar bari rok ngai ba ta was thang ta ha ju. gangkai norog blog rogo hezamara blog rogo thangai mare malai sa nong nokung ri rok ni panor Asuk ta ko chori jam le. ngai tini nong oro nungko nong ni norog bai malai bagai amchai ni minister brisoketu debroma te em robindra debroma bo phaika nong bai malai ni no nin mane borong ni thale ni tam dabi tong nai norog ni Khai. Batar sim mana sai. bata ngai oro phaina ni lama ro to sung boy tong nok khanga karen kerei aboro nong ni sanmung tore tong nai Abo to je bui san ka phai ka tai tam sa. onok lama ro karen nok nangi diba Hinya tabu ko lama ro hoi to mo phai na sa khai ka lama ro. karen khai Kan to ko buku karen phaigla na borong just khai ka ba upaing ta. borong nor san na de musung To san na ya nang.